Daboru endemu nangkin bah. Adong do angka anakkonmu i pangarantoan? Di dia ma pangaranto, Inang? Di Medan. Nah, Bapak Ibu saudara-saudara penonton dari Medan. Nah, di sini bunda kita ikut ibadah hari Minggu tanggal 4 Juni di Gereja HKBP Jetro Resort Siborongborong. Tu angka penonton. I do ate. Oke. Ai huhut nang tahe adong dope covid di hutamuna on? Ndang be covid ison ate. Nga mintop be. Tuani ma antong i alana sian Dolok Pusuk Buhit tinatap ma tu pintu sona. Malum ma nasa sahit, ai nunga mintop be virus corona. I do. Jadi nga vaksin hamuna? Nga sampe piga hali vaksin hamu? Nga sampe tolu hali ate. Nah, Bapak Ibu saudara-saudara penonton, terkhusus Bapak Presiden Republik Indonesia, di sini kami masyarakat ikut mendukung vaksinasi untuk memutus rantai COVID-19. Husungkun angka ruasta dison, nunga dohot nasida divaksin. Divaksin hita asa imun. I do kan? Divaksin asa imun. Ai i do asa divaksin hita asa imun. Alana molo laho hamu tu Tarutung, di toru ni Pearaja ma aek sian simun. Di Hutabarat ma lapo sona. Ingkon sude do hita imun asa taralo hita virus corona. Horas ma di hita. Horas. Ibu saudara-saudara penonton setia di channel Palito na Metmet, hamu angka dongan sahaporseaon di sandok portibi on, usai ibadah Minggu ini kami parhalado masih kembali ke Bilut Parhobasan tu konsistori dison. Ai boha do tahe, las do rohamuna di haroro ni, di hasasaut ni program sentralisasi keuangan HKBP? Las do manang na gabe borat do? Tarurupan do dihilala hamu manang na gabe boban? Boha do? Boi do duatna. Godang do beban. I do, baiklah. Jadi boha do baen hamu manongos sian on? Ganup minggu do manang na sahali piga minggu? Manongos ganup minggu. Jadi songon on ma, sidung ma dibilangi pelean, dia ma prosesna? Molo boi ari Senin manang ari Selasa dikirim hami ma. Senin atau Selasa dikirim. Alai untuk aha, untuk input data ndang dope? Langsung ma tong. Langsung ma sadari on input data? Iya, input data. Oh, i do ate. Nah, Bapak Ibu saudara-saudara penonton setia di channel Palito na Metmet, nang tarlumobi di Ompung Ephorus HKBP, seluruh pimpinan HKBP dan juga BPSK, Badan Pengelola Sentralisasi Keuangan HKBP. Di sini gereja kecil yang berjumlah 70 kepala keluarga, dan gereja ini masih berusia 14 tahun. Gereja yang berusia 14 tahun, jumlah kepala keluarga 70 kepala keluarga, mereka turut mendukung sepenuhnya program sentralisasi keuangan HKBP. Seperti saat ini, setelah selesai penghitungan persembahan yang dikumpulkan pada ibadah hari Minggu saat ini, hari ini juga langsung di-input data, dan kemudian besok Senin atau Selasa diadakan penyetoran ke rekening sentralisasi keuangan HKBP. Mari dukung terus sentralisasi keuangan HKBP. Jadi, boha do, sihol do rohamu ingkon adong dison manguluhon hamuna pangula na gok? Ba, i muse do ate, alai pandita ma molo boi. Jadi ndang boi hape guru huria songon au. Oh, iya. Nah, jadi memang ompung pangido hami do adong manguluhon di huria i. Alani sulitna keadaan on, i do umbahen na didok hami, anggo boi pandita ma. Ba mungkin pikiran nami nga tanpa mengurangi maksud yang apa terhadap guru huria, diakon, esa, alai molo boi nian. Olo. Pandita ma, dilala hami ruas. Molo pandita dongan nami, pintor las ia ma rohana. I do ate. I do ate. Jadi nga adong haroa jabu ni pelayan dibaen hamu dison? Ndang, songon pe jabu ni pelayan, ba tu dia baenonna i. Berarti do mangkontrak. So tung moru annon si 55 persen i. Nah, Bapak Ibu Saudara-saudara, gereja ini juga merindukan kehadiran pelayan untuk melayani di gereja ini, memimpin gereja ini. Pangula na gok tingki dipangido nasida do, hirim do roha nasida asa adong di huria on. Alai didok uluan ni huria Amanta Siregar ingkon pandita ma inna. Pandita na matua boi. Ingkon naposo muse do inna ni. Asa lebih lincah. Asa lebih lincah te. Luar biasa do pangidoan ni HKBP Jethro ba. I do ate. Iya. Iya. Oke lah, baiklah, tong sai tu unena ma saluhutna pelayanan di tonga-tonga ni huria HKBP. Baik, Bapak Ibu Saudara-saudara, laos pinatandahon ma angka inanta, amanta, sintuanta dison. Boru aha ma inang sintua? Boru Nainggolan, Amang. Boru Nainggolan. Inang. Boru Silalahi. Boru Silalahi. Dison boru Nainggolan, di siamun nasida boru Silalahi. Amang R.E. Nainggolan, mantan Bupati Tapanuli Utara. Mohon didukung. Dibantu juga pelayanan di gerejana juga pembangunan. Ingot dope nasida Amang R.E. Nainggolan. Di siamun nasida boru Silalahi, tulangku T.B. Silalahi. Nah, mari doakan pelayanan di gereja ini. Amang sintua, Amang sintua Saragi. Di siamun nasida Amang sintua, sintua P. Nababan. Di siamun nasida Amang sintua L. Sianipar. Dan di sini Amang sintua, Amang sintua E. Nainggolan. Amang sintua P. Siregar. Di sini Amang Pendeta Bonatua Nababan. On ma HKBP Jethro Resort Siborongborong. Gereja ini tampak sudah terbuat dari permanen batu. Warga jemaat di sini sejumlah 70 kepala keluarga. Horas ma di hamu angka inang. Jadi sinungkun ma jo, sanga dope angka boru aha do angka inanta on nuaeng, alana angka na martondong dohot angka na marpamili, ringkot do rohana nang masibotoan di marga on. Boru aha ma inang? Boru Mangunsong. Boru Mangunsong. Inang? Au amang boru Damanik. Boru Damanik. Au boru Pangaribuan amang. Boru Pangaribuan. Inang? Boru Simanjuntak. Inang? Boru Batubara. Na hambirang nasida? Boru Marbun. Oh, i do ate. Inang? Boru Purba. Boru Purba. Inang? Boru Nababan. Boru Hutahaean. Jonok do tu Sitorus kan? Alana marga Sitorus do na ro on. Inang boru Sipahutar. Boru Batubara. Inang? Boru Siburian. Inang? Sitorus. I do, Torus do hami, Torus nama i. Inang? Olo, inang? Boru Hombing. Oke, tasambung pe annon ala.